wngkha madam, mui rok le to thokjak. Thokha bwla. Abono madam ang tini nono narwkmani karon kha khe hai si. Ani bwkhani kok nono sap sai nang tongo. Tong thangmaliya ang. Amjani nono nukmani theke, ayuk mayung sukuk bwkha dwk dwk wngwi nai. Amo tini just bono ani bwkhani kok sai sinai madam. Babu, horbo wngkha chwngbo thusinani, nwngbo thusidi. Tamo aswk doti thuna cha, 11ta siko. Emni ang ani bara hwnkhe 8ta rogo thui pai lengmani bai. Ba, madam tiksa tongo ta ani bwkhani kok khwnadi. Ulo rogo khwnasiwano. Ulo rogo sasidi. Nwng tini ani kok khwnaya na? Nono ang tai ani bwkhani kok to saliya ta. Nanya yana khwna pungsi mai gar thung. Bahai khe nwng ani logi di thai ma phainai nini.